confession made by accused number 2 in respect of the said confession being taken by Mrs. Ronje, the magistrate, the court rules that it was made freely. Ingamkela njengobungqina kwayenziwa ngokuzithandela imvumo-tyala yomtyholo wokuqala nowesibini kuzengezenge lwetyala lokubulawa kwayengunozinti we-Orlando Pirates neBafana Bafana uSenzo Meyiwe. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela kwiititshala ukuba zizimisele ekuphuculeni icandelo lezemfundo. Sengiqula ndaphethela kwezasemini nje kuba uvimba wethu uyaphuphuma molweni nokaphekhaya ndingaphosisanga maseko madikhawuleni warhuqa. Ingamkelwa njengobungqina kwayenziwa ngokuzithandela imvumo-tyala yomtyholo wokuqala uMoses Biya nowesibini uBongani Ntanzi kuzengezenge lwetyala lokubulawa kwayengunozinti we-Orlando Pirates neBafana Bafana uSenzo Meyiwe. Igwebe ngelo ijaji echophele elityala ujaji Ratha Mohlakeng kwityala phakathi etyaleni. Ngabarhanelwa abahlanu abajongene nesityholo sokucima igama uSenzo ngo-Okthobha 2014 bobahlanu abarhanelwa bayaliphika ityala. Ujaji Ratha Mohlakeng ugwebe ukuba umrhanelwa wokuqala nowesibini balivuma ityala ngomzimba ongenaxhala. Ngako oko iingxelo zabo zokuvumela ityala ziya kuba yinxalenye yobungqina obuza kunikwa kweli tyala. uMohlakeng uwise esi sigwebo kwityala ngaphakathi kwetyala kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini nehlele ePitoli, nalapho abarhanelwa abahlanu bejamelene nesityholo sokubulala owayesakuba ngunozinti weBafana Bafana uSenzo Meyiwe. Confession made by accused number 2 in respect of the said confession being taken by Mrs. Ronje, the magistrate, the court rules that it was made freely and voluntarily without any coercion when accused number 2 was in his full and sober senses. And also the confession made before Colonel Rapudi was also made by accused number 1, 2. Freely and voluntarily without any coercion when he was in his sound and sober senses. And also the pointing outs made by accused number 2 before Colonel Khadebe were also made freely and voluntarily without any coercion when accused number 2 was in his full and sober senses. Okay, that is the ruling. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela kwiititshala ukuba zizimisele ekuphuculeni icandelo lezemfundo. Umongameli bethetha kwinkomfa yemfundo esisiseko eqhube eBoksburg kwiMpuma Randi. Uqhube wanti kudingeka intsebenziswano phakathi kweetitshala, abazali norhulumente ukuqhubisana nemingeni ekhokelele ekubeni abanye abafundi bashiye esikolweni nequka intlupheko nokungabi namali kwabazali. And repetition rates are still unacceptably high. I have spoken about this to you all in the past, and I've urged all of us to work hard to reduce the dropout rates as well as to attend to the repetition rates. Some of the reasons for these high rates include poverty, of course, youth criminality, teenage pregnancies, and general violence in some of our communities. As the government, we have continued to pursue pro-poor policies to systematically tackle the multifaceted sectors, or rather factors, impeding progress in basic education. These policies encompass the establishment of no-fee-paying schools. Indeed, 80% of schools in our country do not require the payment of fees any longer. This is a huge, huge, huge success. Now, freed from having to pay school fees, parents are able to provide a better livelihood to their families. Moreover, more than 9.6 million children benefit from the National School Nutrition Program.
They get free textbooks, scholar transport, wherever and whenever we can. We commend the many initiatives to provide learning support where the need is greatest. Kudingeka ngaphi kwama-60 ekliniki ezijikelezayo kunye nezithuthi zokunyanga amazinyo kwingingqi eziliqela eMpuma Koloni. Ezi zithuthi ziyanikezelwa kwisebe lezempilo eMonti eMpuma Koloni namhlanje. Zingabi ke-170 ikliniki ezihambayo kweli phondo jikelele kwaye ziyi-734 ikliniki ezinika uncedo kubahlali. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Abongile Yantshisi ngeli phulo. Jola, siyakwamkela. Khawusixelele lihamba njani eli phulo? Tibulise kuwe Bhele kunye nakubabukeli emakhaya siza ngqo apha kwisibhedlele isisila Makhewane eMdantsane nalapho umphathiswa wesebe lezempilo apha ephondweni uNomakhosazana Math esanda kunikeza ngezi mobile clinics ambulances nazo sekuthiwa zoncedisa kakhulu ingakumbi indawo ezisemaphandleni yokhumbula ukubana noko abantu bakulamandla kwindawo ezisemaphandleni kakhulu ezizikude bathanda ukukhalazela ukunqongophala kweziseko ezingunoqo ingakumbi le nkonzo yezempilo kodwa ke esithulo umama uNomakhosazana Math bana bazoqinisekisa ngeli phulo bazama ukuzisa yona lo nkonzo kodwa ke ndinayo thethela yena umphathiswa umkhululi Ndamase. Mr. Ndamase, siyabulela kakhulu ngexesha lakho xolo kumlindisa emvuleni. Nayiqhube eliphulo kodwa ke kubakho isikhalazo kuluntu bana azifiki ngexesha fal bazifika ngalo kwaye kukho lena gabula makhumsho bana i-inconsistency yezi mobile clinics. Kweli tyeleni lungisa njani lo? Abongile sibulise nakubabukeli emakhaya masitsho sithi namhlanje lusuku olukhulu lusuku esi-excited kulo kakhulu apha eMpuma Kapa kuba njengoba umphathiswa ebesitshilo uba sizama uqinisa i-primary healthcare services zethu apha ephondweni. Masitsho sithi ke nangona nje i-primary healthcare facilities zethu apha ephondweni esinazo i-buildings ezizigcina ziyi-777 isekhona i-need apho kwezinye communities ngekhoyo khona i-clinics which is why sesabona masiqinise ke ngokusizise ezi mobile clinics ezi-75 eziquka kunye ne-dental mobile vehicles. Mhlekazi ewe masitsho sivume sithi bakhona simane sesifumana izikhalazo zinjalo uba mhlawumbi ngamanye amaxesha athile i-mobile clinics zethu aziye zifikele kwii-communities ezithile ngexesha bifane mazifikele ngalo. Loo nto ke leyo mhlekazi yenziwa ngoba i-mobile clinics zethu xa ziphuma aziphumi ziye kwilali eyi-1 ziphuma zinezitops ezininzi ezizawudlula kuzo ibe mhlambi kweso stop ibiqale ifike ilibaziseke ngenxa yabantu abaninzi abathe babona uba kukhona inkonzo uDepartment of Health uzithathela inkonzo wazizisa kubo kufutshane ebantwini baze bebe baninzi abantu iphele ifika lithanyana kwenye kwistop esilandelayo kodwa yinto esizama uqinisekisa uba abantu sabakhuthaza apho kukho ii-clinics khona mabaye kwii-buildings zethu then i-mobile clinics zethu zezi zizawusevisa ii-areas okanye ii-communities zethu apho singenazo i-fixed clinics nangona nje sikwiphulo lokuqinisekisa uba asiphelelanga ekunikezeleni nge-mobile clinics kuphela but siyakha nokwakha but ke ixhomeke imali ndonto le. Mr. Ndamase, ngaba zonke inkonzo umuntu uyazifumana eclinic uyazifumana kwezi mobile clinics njenge in 30 seconds? Mhlekazi unyanisile injalo yonke i-service umuntu ayifumana eclinic uyayifumana uquka namazinyo umzekelo i-dental mobile clinics zethu zinazo ne-generators apha kuzo kwenzela uba xa ithe yafika yaplagwa kuloo ndawo kubekho into ye-load shedding nangona njengoba siphila kumaxesha e-load shedding ngoku kusetyenziswe i-generator yethu uqinisekisa uba abantu bazifumana ezo nkonzo zokuthi kujongwe amazinyo bakhutshwe okanye kuklinwe amazinyo abo so si-excited kakhulu zii-clinics ezihambayo esi. Enkosi kakhulu. Uzivele Bhele kumkhululi Ndamase nothethela umphathiswa wesebe lezempilo apha ephondweni umama uNomakhosazana Math ubani yothemba ingakumbi uluntu olusemaphandleni kubala noko ayizoba nabagingxigingxi le nkqubo kwaye ke izikhalazo natsho zizokhe zinciphe kube inkonzo yempilo eyona ibalulekileyo ubana uluntu lulifumane. Shotshubeko Jola masithi tsigada evenkileni. Usabukele indaba zesiXhosa siza ngqo kunqa phambili jikelele SABC 1 kwikomkhulu le-SABC kwandonga ziyaduma eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela sicela ucofe ulike sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofi usubscribe wenze njalo.
make siphinde sithi kwaqo kwinqaku elihamba phambili ngalemva kwemini. Ingamkelwa njengobungqina kwayenziwa ngokuzithandela imvumo-tyala yomtyholo wokuqala uMoses nowesibini uBongani Ntanzi kuzengezenge lwetyala lokubulawa kwayengunozinti we-Orlando Pirates nebafana uSenzo Meyiwe. Igwebe ngelo ijaji echophele elityala ujaji Rata Mokgateng kwityala phakathi etyaleni. Abahanelwa abahlanu abajongene netyholo sokucima igama uSenzo ngo-Okthobha ka-2014. Bobahlanu abahanelwa baliphika ityala. Owayesakuba ngumongameli we-ANC uMnumzana Thabo Mbeki ebengenantsimi yankosi phezolo ngethuba egxibha omnye owayengumongameli walo mbutho uMnumzana Jacob Zuma ngokuphuma ingqina etheza amandla eliqela kunyulo jikelelo oluzayo. Ukuchuba isikhwebu ngalomba sikrweca umhleli wendaba zopolitiko kwelijelo uMnumzana Mzwandile Mbeje apha kumagumbi ethu osasazo. Shando kaNdaba, masikwamkele ezindabeni khawutsho siyayelama into yoba sibona ababengumongameli be-ANC bedibiselana ngamagadi esidlangalaleni. Kuyithetha ukuthi le nto yenziwe nguMbeki izolo. Sibonga kakhulu Bhele, sibingelele nakubabukeli nebala kuyakhomba ukuthi ngempela isimo sepolitiki sikuso njengamanje sishintshe kakhulu kulesi sisaziyo. Asikwazi ukuthina ukuthi abantu okwakuyibona kufanele ngempela belawule umbutho ibona abalwa esidlangalaleni, kodwa ke vele kuze kube noqhekeko olungaka nje kwi-ANC. Vele uma ngabe usubheka usulandela umsuka wakhona yiwo lamadoda amabili. Uzokhumbula phela ukuthi iPolokwane kwakuwumbango phakathi kaMongameli Zuma noMongameli Mbeki. Uma ngabe uMongameli Mbeki ekhuluma kanjena ukhuluma ngoba phela nakho uMongameli Zuma usephume elakhe iqhokovane. Manje lokho kusho ukuthini? Okusho ukuthi leli qhokovane ke lizongenelela kwi-ANC. Manje uyabona ke nawe uma ukuthi uyakuhlunyezwa ekhaya uzosukuma nawe uyikhulumele ngoba phela njengamanje bayabona ukuthi kungenzeka ukuthi i-ANC igcine iba nenkinga uma kuwukuthi ngempela i-MK yaqhubeka nokukhula. Kawusho ke Shando, singalindela mhlawumbe uba uMnumzana uZuma uzawuziphendulela okanye mhlawumbe uzawuthumela amahlakani akhe aphindise ngezakhe zagwema. Ngiyacabanga ukuthi njengoba ke beqhubeka nokukhankasa ikakhulukazi yena uMongameli Zuma mhlambe uzosebenzisa leli thuba lokuthi ekwazi ukuphendula lento esidlangalaleni ngoba noMongameli Mbeki nayo into uyisho esidlangalaleni. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe uzosebenzisa leli thuba uma ekhuluma nalabo abamesekayo ukuzama ukucacisa ukuthi cha njengoba siphambana nje ngokombono esidlangalaleni isizathu ilokhu nalokhu. Ngicabanga ukuthi uzokusho esidlangalaleni kodwa nalabo abamesekayo ngeke nabo bethule. Khawutsho ke kubonakala ngathi uMnumzana Mbeki ugayile inxaso ye-ANC ebeke wanezikhalazo ingaba mhlawumbe uzilungisiwe izikhalazo okanye uyekile. Into engicabanga ukuthi yenza kube ukuthi kusukume noma ubani ku-ANC njengamanje ingoba kunobungozi yokuthi ingagcina iphumile embusweni. Uzokhumbula kwenzeka into ecishe ifane nakuyiCope ngo-2009 ngesikhathi iCope nayo iphuma elayo eqhokovane. Into ke engicabanga ukuthi yenza uMongameli Mbeki ukuthi esukume ingoba uzama ukuthi i-ANC ingaphuma emandleni. Nakuba beneyinkinga ne-ANC kodwa uyabazi basasho ukuthi bafuna besembusweni. Ngisho naye uMongameli Zuma uthi kumanje useyilungu le-ANC naphezulu kokuthi ke usenelinye iqembu kuthiwa umkhonto wesizwe kodwa u-ANC aphuma kuye. Ngicabanga ukuthi ke yiyo lento yenza ukuthi uMongameli Mbeki naye ethi cha ngeke uma ukuthi ke iqembu lethu lizokhishwa nathi akusume ngisho nesinedolo impela. Kawutsho ke Shando, kukho iinkokheli ezifana noMnumzana uMbeki. Bekhona iinkokheli ezifana noMnumzana uKhalima Mohlade kwelinye icala. Kubekho uMnumzana uZuma kwelinye icala noMnumzana uMagashule ngamaqela amabini. Xa ujongile leli pheli namandla abanye basengaphakathi kwe-ANC abanye sebengaphandle bagibisela amatye. Naphezulu kokuthi iqembu elibusayo i-ANC lineyinkinga kwamanje ilona iqembu liselikhulu. Ngisho ngathiwa ke mhlambe kuyenzeka uma kuukuthi mhlambe liyehluleka ukufika ku-50% kusazoba ilona iqembu elikhulu kakhulu. Uzokhumbula phela ukuthi lesekwa izwe lonke ngobubanzi akulula ke ngempela ukuthi iqembu elinjengaleli ungavele ulikhiphe embusweni. Mhlawumbe uma ukuthi liyehla ngaphansi ka-50 ngeke kube kukhulu kakhulu. Ngamafushane ukuphendula umbuzo wakho naphezulu kwezinkinga iqembu le-ANC lona lisenamandla. Ngamafushane ke Shando, izolo sivele umfana we-MK party wolutsha ukhanyile ethetha ngento yoba ehorisa mhlawumbe masithi ubangabunyolo uyakhutha uMnumzana Zuma okanye iqela lakhe alunawubakho unyulo eMzantsi Afrika. Ingaboko mhlawumbe kuthetha ukuthini kwinkqubo yokukhululeka konyulo akuphulanga miqathango mhlawumbe? Inkinga ke uzokhumbula ukuthi ukhona nomunye okwakhuluma we-MK eThekwini ekhuluma udaba ecishe lifana nalolu. Mnumzana uReady. Yes, i-MK yakhipha istatement yathi ayihambisani nalokho. Futhi ke mhlambe uma uzobheka ubufakazi obukhona sibonile kuma by elections ikakhulukazi kwaZulu Natal phakathi kwe-MK ne-ANC
kuyabonakala ukuthi kusekhona ukuvumelana kumbe ukubekezelelana kwezepolitiki kodwa ngiyacabanga ukuthi ke umnumzana okhanyile lento mhlamba ayenzayo nayishoyo ufuna mhlamba ubonakala ukuthi umuntu omusha umuntu okwazi ukukhuluma izinto mhlambe ezozisusa uhlevane angicabanga ukuthi izinto kumele kukhulunywe ngazo lezo ngoba phela siyazi ukuthi njengeNingizimu Afrika siphuma kuphi ikakhulukazi ke esifundazweni kwaZulu Natal mhlambe nalapha eGoli. Shando kandaba sobanga ngazo zozibini. Lo ke ngumhleli wendaba zopolitiki kwaphe SABC umnumzana Mzwandile Mbeje. Kubanjwe unyulo lovalo zikhewe eNewcastle kwaZulu Natal uward 12 19 no23 banezikhewe emva kokubeka phansi kwaceba beANC. Intatheli yethu uvusi Khumalo ulandele lenqaku. Yebo sekumlando ukuthi iIFP ihlwithe amawodi okanye izigceme ezintathu okhethweni lokuchibiyela obekade lubanjwe izolo lapha eNewcastle uward 12 ward 19 kanjalo no ward 23 sakhumbula ukuthi ngaphambilini bekuvele kuphethe iIon iIFP la ngokubambisana namanye amaqembu amancane ake sikhulume nje manje nomele uIEC inhlangano ebhekele ezokhetho lapha esifundazweni kwaZulu Natal uNtomfuthi Masingo uzositshela kabanzi mhlawumbe ukuthi okokuqala nje zibe khona mhlawumbe ihibe engene abanazo nokuthi mhlawumbe izigcine zixazuleke kanjani kwesibili ukuthi umkhandlu lo usizokwakhe kanjani engemuva kwamavoti ayizolo athathwe wonke amawadi athathwe iIFP. Ngenhlanhla ukhetho luhambe kahle kakhulu eMshwati naseNewcastle akubanga khona ihibe la kuye kwafanele singenelele khona ngoba abantu noma ama-politicians esehluleka ukuyiphatha so sijabulile ngendlela oluhambe ngayo ukhetho kwi-province yethu. Kumasipala waseMshwati iANC igcine iwadi yayo kuward 6 kumasipala waseNewcastle amawadi omathathu bekwe-ANC athathwe iIFP. Njengamanje indlela amaqembu ameleleke ngayo emkhandlweni waseNewcastle asikabi nalo iqembu elikwazi ukuyiphathela lodwa umkhandlu ngoba likho enezihlalo engaphezulu kuka 50% emkhandlweni. Njengamanje iIFP sinezihlalo ezu22 iANC ezu18 siphinde sibe neEFF enezu8 neTeam Shuka enezu7 neDA enezu5 kuphinde kube nezihlalo ezu12 ezihleli kulamaqembu amanye amelelekile kulomkhandlu waseNewcastle. So njengamanje akukho iqembu esingathi lingakwazi ukuyiphathela wodwa umkhandlu sengaba ukuxoxisana phakathi kwalamaqembu anezihlalo eziningi uANC neIFP exoxisana nalawa amanye amaqembu asemkhandlweni. Siyabonga kakhulu lesikhathi. Ngiyabonga nami. Yebo lo-ke uNtomfuthi Masinga oyena obhekele so inhlanganweni ebhekele ezokhetho kuleli lapha esifundazweni iKwaZulu Natal. Sisaphethe ezonyulo amaqongo onxibelelwano guqula indlela amaqela ezopolitiki agaya ngayo inkxaso yezonyulo apha estudio sinentatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani esakumngcambazisa ngalomba. Mqadi masikwamkele izindabeni khawutsho amaqela ezopolitiki angayisebenzisa njani mhlawumbe okanye influence okanye igalelo le-social media ekugayeni inkxaso. Masiqale sibulise Bhele yokuqala phaa kubabukeli bakho. Iinkokheli esizibiza ngaxeshana namhlanje kokuba zi-tech savvy ziyayazi okokuba ngexesha elithile ekufuneke bagaye okanye benze ii-campaigns zabo kuye kubekho ii-platforms ezirelevant ukuthi bazisebenzise. Okwesibini bayayi-understanda le nto kuthethwa ngayo kuthiwa yi-audience okanye yi-target audience ukuthi ngobani abo bafunayo. I-president ye-32 yase-US uRoosevelt ngela xesha wayesenza icampaign ukuthi abe ngumongameli wasebenzisa iradio ngoba waye-understand uba ngela xesha into epopular okanye ehamba phambili iradio. Wayisebenzisa nyani iradio ke enene nangenyaniso waba yiyo ipresident yase-US ngeminyaka yange-50s. Okwesibini upresident Kennedy oyayipresident ye-35 e-US naye wayazi okokuba ngela xesha wayesenza ii-campaigns zakhe ukuthi abe ngumongameli into eyayipopular ngela xesha yi-television. Ngenene nangenyaniso wayisebenzisa itelevision ukwenza icampaign yakhe apho abantu bakhe babekhona nyani wayifumana ipresidents yokuba abe ipresident yase-US. Uba uyakhumbula ngo-2018 uBarack Obama wenza the same thing. Wayi-understand ukuthi ngexesha lakhe kusebenza u-social media and i-target audience yakho laa nto besiyitsho ibingabantu abatsha. Wayeyazi ke abantu abatsha bafumaneka phi, bafumaneka ku-social media. Trump
wasebenzisa lento kuthiwa yi-replication, wasebenzisa i-strategy sikaBarack Obama since embonile ukuthi uwine ii-elections naye ke waziwina ii-elections. Into endizama ukuyithetha kokuba uba uthengisa ii-vegetables bhele kuzawunyanzeleka ukuba ufumaneke elokishini uthengisela abantu ii-vegetables. Uba uyaqaphela ke amazwe ase-Afrika ngoku asebenzisa ezaa strategies ayezibone kwezaa presidents zase-US ukwenza loo nto leyo apha e-Afrika. Abantu abangango-45 million users basebenzisa i-internet not only e-Africa but apha e-South Africa 45 million. So i-political parties zalapha e-South Africa ziya-understanda ukuthi ke i-target market yabo okanye i-audience yabo ngabantu abatsha. Abantu abatsha bafumaneka ku-social media. Abantu abatsha ke bathanda ezi trends zikhona zifana ne-influencing. Yile nto ke ubona namhlanje i-political parties kwakunye neenkokheli zezopolitiko zizayamanisa okanye zisebenzisa aba bantu sithi zii-influencers ukwenza ii-campaigns zabo because bayayazi okokuba if sisebenzisa uSikomoto, i-target market kaSikomoto okanye ii-followers zikaSikomoto zifumaneke eLumpompo and ngabantu abatsha. Uba sisebenzisa u-Aus Maria okanye uSis Maria, siyayazi i-target market yethu yile kanye seyifunayo. Yiloo nto ke besebenzisa ezi-influencers ukwenzela okokuba babe kufutshane naba bantu babo. Siyayibona ke loo nto leyo beyenza nakwi-musicians. Yile nto sibona ooMakhatsi, sibona uDr Malinga becula kwezaa rally ze-ANC neze-EFF bazama ukuzisondeza kulaa target market yabo. Okwesibini ke kukho le nto kuthiwa yi-cost effectiveness. Ngamanye amagama i-social media phela akunyanzelekanga okokuba usebenzise imali ukwenza ii-campaigns zakho as opposed to exactly ii-campaigns ezazisenzeka kwixesha elidlulileyo apho funeka khona wenze ii-TV ads okanye wenze ii-campaigns ngee-messages zakho kwi-social media, I mean kwii-phones ezi zabantu. Okokugqibela ke i-raise ii-concerns ke nangona ineento ezithi zi-positive okanye zizi-benefits, i-raise ii-concerns ento zinto okokuba izawuregulathwa njani nini ngoba abantu kwi-social media phele bathetha izinto ezifunwa ngabo. Yile nto ubona ii-leaders ezininzi kwii-platforms ezifana noTwitter zifumana ii-challenges apho zibuzwa khona imibuzo ngamanye amaxesha abangakwazi ukuyiphendula. Siphinde sibone le nto kuthiwa yi-misinformation okanye ke iindaba okanye ii-news ezingezizo. Zizinto ke bathi abantu ezo, as much as i-social media isinikeza ii-benefits, kuzawufuneka sijonge izinto ezifana ne-misinformation ndaba ke ezulisa abantu zingeyiyo inyani. George ubeke umqadi ngalovimba wakho olwazi. Enkosi kakhulu. Camako. Lakho nje ha.